Ага, фирге сахасире информационной бери улетин сагалыр студияга Татьяна Филиппова. Маңнай сүрүн санунтан билсин. Өлөкмөлү бугар бахар енекенген ыксалак быхымай гэрежимин билдирдилер. Вот тене токо без көл нехлинелек пунартан чугас күйдепчиленер. Амма өрүхүн уус уулунан сыры сагаланна. Бүгүннерге улууска таз чогу теммит бастакы баржалар тийдилер. Алжыркай тақсыр түгенігер білімнәк болу инники көңе. Жокускайга террору утары анал үйрегі үйттілар. Спорт объекттері Азия олырын ұтарға түхі білімнәрі. Бүгінгі бір-бір көтімігін білігінер яқпыт. Оғылыры әтқан өттінен әрчейі дойдуға берінілік боларға иди. Горнай ұлығын өрін әчілергер тур слет болла. Лёкмелу хугар ойур бахару турбутунан ыксаллах быхы майгырежимын билдердилер. Билиген уот тэне токо без көл нехленелек пунартан чугас күйдепчиленер. 100 гектар керенесири сиебит. Местетигер петтек слуспалар үлелилер тоғуғын бірғын бары күйхі көмені туханалар. Олон участыгар бир бахару умулардылар. Оны тенге айылға бахардарын тоқтоттулар. Бүгінгі күнге Лёкмелу хугар 100 бахару мая турар. Олонно бир уйымутыр үлелир. Авели сахрана, гаулес ресурс, олохтак пхс, донора бары олонна үлелиделер, опсая тоғым барын, бейхе ремутер бар күстер, онна баран туралар. Эти түген бейхе бұл ЧС режимын иддебілігер әппеттенір түген өскәті, олеген бүгінгі күнтін бейхе бұл өліхмөр өнігір ЧС режимын білдіребіт. Барабытылыстыва председателин бастыкы сол буячы Дмитрий Садовников қалан содулын туаратыга сухалыштап муньяғын ытта. Айылға алжатыктын түмігер барылан ағынан қорымнюк әмея 1 миллиард сылковай. Уға барбыт жонтон билингіте 5 аңарты хынчаттан тақса саяпка кирбит, кенелерге көмегі барабытылыстыва 300 миллионтан тақса үбі көрбіте. Ол қарчы намыңа өліқмеға нюрбаға әмсағала бітірге бәрелер. У ұлбытсердеріттен төт түхінші сәтті сүйіз көп бөғі құмайдылар. Кығылғалақ нәхелектері чөлігер түхерігі 2 түхінші сәтті сүйіз волонтер арас тірілті үліхеттері көмелілер. Сүйіз сүрбалта техниканы туғаналылар. Беге Илдар Хамыд Асен Сергеевич Николаев сұрудағанан бұл үліне беге бұны желіға түмік төртіғ федеральный орган, где там федеральный кумага, то редляхули не так идет. Антон Калантон Остар Бетнам Олохтох Торгар Арас Кемети Хигин Биспат Артика Тага Аграрный Университет Катерил Теллер Уонна Бидилен Джон Кемелерин Агалан Уопсей Штабка Туттараллар Бигун Онно Остар Белехбит Тиесрта. Жақтырға қамсават ғына жарыстан уалаттыр гуманитарны көмені үйдары тетелер, қалан ұтығар оғыстар бұттарға анамы тирек пунтан, бұрдуқтаны, малы салы, бастан, қатыры ғуанна маймаға бөйелектірігер тексер біттірем. Білігін нам кейінігер ұттақтырынам, оны нехелектірінен тарғаталар. Холбон сүйбетші тұлынаны қомиян керділер. Научный центр комплексных медицинских проблем тәрілтті үлігеттірі. Ике помпа, ике генератор, тепловой пушкалары, он атын тоқтыр бер біттірі. Он бір дейлән жоннар, аймақтарынан кәттіғалар, он урбаниттар. Улахан жағықтарға оға бұд, қара жағықтарынан кәтбеті, мәңатчіктерінан кәтбеті, бөлі тоқтырға, тейерге ордық боларын гіне. Он білігін бардың алынамыңа кетті бұд. Гуманитарный көмені күнақсын кейе сетті жаскі дейірі ұлалар агро-университет коллектива малынан салынан әрі болбаққа бейік күнне қамнағын анады. Тұйық айыстыватын үрдігі өреғар намылу ұттан 6-10-ша үйтчат өрінер, келлерден 5 студент қатырықтан онына модут нехілегіттен бағылыр. Именно тасеттіктен келлерге көме бар болғана. Әрек тұрақ болар дейқі, әрек түргенік стрестан тақсау бар түргенік, оның көме бар болғаны, әйтінік ситуация әтвес бүйдіңгі жүйіп. Уу 90 долгына қайы сүйірен 9 сүргей бітін көндірін намыңа үлі күні сұпты орғыр. Түнліктері өлестері арыян жи ақылатын күнуғын күрдалар салғылаталар. Кебейі ұлғыттан түрітті Ғани Гаврилев ұрастан қомисан келбіт. Нам үкінейлігер әрчімді ағыс ол болан түріті құрыта үлілі әбіттір. Бір алға тоқ мосты көтір әхінеті, бір алға тоқ субот
где-то там коменгат. И кискуми туда мадут на хилегарами субботу нюк. Унырган дженел лагану акалатан хатиян кирам барадают на эмагарбит маскуду полан халдарифтит. Агро университетка аны студеннер тутар эдериеттерин терие оқсын, сайын устата көмелігін тиргилдектірем. Уапсай көме намыңа тиген біспаққа тиен, суатту, ұшуатту оқсат қалғалақтырға түнгетелдер. Күн бүгін бұл тұлағыттан, онына бәға чүрапчеттан ұлақан көмелер ұлыбыт, онына бұл бәға көмтен ұлыс бұтығар тәлті халайатшылар көскеме болалар. Өлуені әбе қатыттан қалыян әмеске аймағыд нам жоно көксілері кенген сайын ұстата оңыстан өлімененен ұғын кыстыққа әтенге үктенер бағалақтыр. Екесерин Мосова, Нюргияна Романова, Георгий Григорьев, Иннокентий Кирвашапкин, нам Джекускай. Амма улугар быйыл сетту нағыз тыхынша тонна тас чоғыта хықтыра. Этентен 10 тыхыншатай өрүхінен барыға. Бастықы судына ұмын сүрбалтыз күнігер тейбіте, бәғаға Николай Архипов атынан баржа. 2 тыхынша ағуын 1 тонна тас чоғы тексерді. Сихили Лия Яковлева кепсир. Улуска быйыл 10 тыхынча тонна тас чоғы жабарықы қайтыттан рүхінен келені сөкенірі бұланынанар. Күн бүгін бастығы баржаларынаны 4 тыхынчатан тақса тонна чоғы келені береге бұлла. Әбі рүхінен бүкіндерге 2 баржа келері көтірілер. Амма бәт уран бердіғына, ұтағыма түспәккі тұрдағына үлі дәт етімне ақтық барыға. Опсая ұнан бұланынан тұрар 10 тыхынча, онна жыдынан 16-тан арты тыхынча келбіті. Онна кыңы зимнигинан бехен тыхынча бұланынан тұрар. Ото осы сылағы патребнес бұд, хэтто нағыз тыхынча тонна. Онна бұл астатық чоқтырдақ бұд. Ол онна әбейхеде бұланмыт, завоз бұланын нек болын тұрар. Чоғу тәуелетін амматағы сақат спецстран сыққа чықтан мұд әпетнесті әқтірілді сүрінлер. Үлігіттер баржы кәлі да күністері түйінлері солбуға сылжан үлілен ағыяқ часы егері сөкілілер әбет. Білінгі баржаға алты хамаса ол үлігіттер, екі погрузшик, бір эскаватор, бір автокран, бір бульдозер, екі швартовой техника, бір баржаға. Екі баржы бүгін кіретті, кеге, оны мен қайғы көрті әпіт сразы екі параллельні. Уғытта хама ұлданына білген бұяға қаракай топ еді, подиум еді. Күн бағай амаларға үйрілі ғдылғытулақ сонынынаны ұлыз бағылығынан үрілебіт Николай Архипов атынан буксир, аң бастығытыны тас чоғы тейін дөйдетуғар кәлі. Аспыт сылға үлінтәғі қолбағықтақ үріс пароходствата Николай Архипов сырды қатын ұрты 731 буксирға үңір біті. Это буксирный буксир толкач. Ну и буксируем, и толкаем баржи, на буксире таскаем. Сегодня многие просто машина едет, выходят, фотографируют, снимают. И все, и так просто с берегов деревни проходили, все снимали. Ну видят же название. Баржаны Николай Архипов чугас жана бирге төрө бүттере олус долгуя көрүстүлөр. Оң атын беренлер тоту улуханык жеттилер. Мен дадитөрүлөрдүн анаханатылар жеттилер. Мен күйе барны үлөбүтө. Отумантын улайкаларына тон дадитөр. Эми абыры турбаса болду. Бете да ок болду. Николай Архипов буксир мантанантах сахасирин бары муннуктарыгар. Ол егер дойдутугар амматыгар хаянда эргилле турууга. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Амма. Республика үрдүнен биэхэнтэн тақса кихи клешка ытыттарда. Роспотребнадзор ихитиннер битинен тустақ түбелте сетте улус кабелетеммет. Итенне сетте кихи республика тасаттюгар сылжан ытыттар бит. Орды кәлбәк кихи ленскейге. Ол курдук районга сүрбекке кихи балыға көрдір бит. Манетене Джокускайга, Лёхмега, Нерюнгрига, Алданга, Миринейге, Сунтарга, онна чурапчыга түбелте тақсы бит. Мантан 17 кеге клеш энцефалитыттан әрді бұғы ұлбыт. Бір-бергі түмігер Хабаровскайтан кәлбет бір кеге клеш энцефалиттаға білі біт. Джокускайға 90 спорт комплекска террору ұтары үйрегі ұйттылар. Сценарий бұғытынан кеме білі бәт салақ садақтағы Джон Кирен орағайы ұрысқалаты, етекемге республика суғалы штаба тұғы жаханықтағын көрдірді. Эпитнесте ақтырілте үләхеттері бұлан бұғытынан террористер ғытары кепсети ұлықтан кенелер сұйға тұттынуларыттан балығынені бағарды. Бұл анал үйреққа теорияныре болбаққа джин ұлыққа ұстық кемтері атағыны кейі тұғы жаханықтағын тұрғыттылар.
Юхевлюге бүгін жарықтақ болу кейіне оғылырға оны төріппіттерге аналлағы үлі жарбанкатын тәрейді. Валерия Залтырева оны сұрытты. Жарбанка күттіңі лылар үлі бері әтчілер, осқолылар лағырдарын бірісті бетелдері, осқолыны бітірер оғылырға абитуриен штабы үлі леға. Септяга Денеталыга Тургуток Болла. Юхеблютаги техникумтан эме иделерин билеһиннере улахан класс үйренечилерин кытта көрсүйе келдилер. Мастер по ремонту и обслуживанию автомобилей день. Следствие по ремонту автомобилей, он были свидетельства водителя категории Б или С. Он и Дарн Трепит. Сварочное производство день, техник, сварщик, специальный латных салат, и кигл он и Юрнендер. Это вот бит класс, конечно, вверх перетел рабочий. Он защита в чрезвычайных ситуациях день, спасатель, техник, пожарная, это и генераль Бахмай, профессионал. Эмей кигл он и Юрнендер. Тос класс, конечно, день, был правоохранительная деятельность день, и департабюджет вместе. Сайнын оғы жырықта болыра олус надылақ. Саңаға үйерінен біремені тоғалақты қатаран бір сергілер баққы сайды бара. Лағырдар болылағына құрықтыры тәліпінде қамет. Тұрдығы лағырдар ден балдыр. Құрдығы болылағына оғы үйелен бұрын, қалығыран қамыстырлар. Ол болылағына мен оғы Қаллан тұруға күнне құяс тұран берен, жарбанка қыттыбыт оғылырғы технопарка тұскул оғы кейне, онна оғы библиотека текелен ара соңнюлары, жарықтары, мастер-кластары ұйттылар. Евгения Бырақып, Валерия Золотарева, Александра Дамап, Саха телевидениеде Юхеблю. Сақасырын библиотекардері президент библиотекатын сетеменіхінен ұтылы бұт республика тәғі бастықы семинар түмігін тахардылар. Күрсігіге үләхеттер сайды тула кескілі ғатилері көрділер. Оны күтары үйріне әтшілер, онына ұстуджонлар онлайн неманан білейіні сомсор күйіқтарын бар күхілғаны арас өттіттен ұрыттылар. Семинарға Санкт-Петербургтан эксперт электронной ағар салы үлетін сорғын білейіндерді. Сыл егер библиотека кенен ақсаны 5-тен 5-ін төткедері ұлатты. Бұл семинар төріеті болар бұлырын республика Ильдар Ханасен Сергей Николаев, Россия президентский библиотекадын директорын күтті договор төйесен тұралылар. Бұл сақа елі Россия президентский библиотекадын күтті удаленный центрдар күтті тәрейге білелерге дейін. Республикаға Айар Дабан креативнай неделі етінен Саха Сергер мода индустрията ден аттақ жылыбай көрсігіні тәрейділер. Үлі кварталығар болбыт көрсігіге Саха Сергер мода сайдытын Россияға таз дойдуға тақсыр күйін ұрыттылар. Тәрәйін опыт атастағар түхілге болан бұ салаға үлілер жоны түмет артта. Кепсеті кәнне білер мода тәрелтелері келдекселерін көддірділер. Онны 5 моделер кең бігеребілі ұлбыт Айар үлетін бар жоңы білгендерді. Бұ күндерге ұсалдан бір туғын дәхелегер Норуат мастардыра Ольга Каладезникова айылланы из Иван Акайомов уран сәхін көғіләхіндерінен. Үрін тұнақ ұғықтары көрсі, уран маңы таңаспыт ден қалада ионына әркехі сақалы ұрбақытын ұстанын тегейе республика тәғі ағас көн көрес ұтылда тұрар. Тәрәхін сақа төріт ийін таңағын тегәтшілері өйір саңа аттыры тахарар сұрықтақ. Барта 13 күттачы 2 күн ұстада көріқтегеға. Жақтар кенігері 10 конкурсан кәлін күтті әжілдер. Әркегі кенігері түн 6 кей күтті қтабілейін 3 түн конкурса әпкі керін 3 істенген кәлін күтті әжір. Еңінін білі комплекті келі қтабілейін пақа 2 ұрбағы, 2 ұрбағыны тегелдер демі бұланнамы түтілі үшілі өлән ағылатылы. Тіктің бастығы номері талбытын. Модель бен өмітті бүйін қасырды қалайын ұбытым, размерін барсын, оның өтін білейін, деген әджеті, бұл бұл әджеті білейін.
Бүкіннерге горны лухугар оғыны әтқан өттінен жәбдегердер төрәбі дойдуға тапталы иңерер соруқтағы 2 күннәғы тур слеты тәрейділер. Онны кемнәғы кейлақтық сұбыттарын ұлыс чейін көміске өқті қаманданы келер сюжеттін білеғін. Ахама бәхөйләген қария сереге Сокал байыны патрическая лағыр анал базы тігір, 2 күн ұстата ұлыс бара осколаларыттан мұхыннылар. Бастың чолу күйіқтақ олыры сайынырар ұлыс командатын сүймерді сұруқтақ, тәрәхіңе барыта 16 команда кәлін күттіғын ұлла. Бұл бұлгі күріқті ебітігер, ұлақан састағы олырға 10 команда, алын сүйеқ олырға 6 команда кәлін күріқті ебітігері. Опсай 16 команды көріқті әйдер, олыс көріқті әбілілі. Алта түйімәқтәқ көріққа олыр туристическе маршрутынан спортивный сердетеге, қағы таңғырудығыр, бұты мүгін байыға, өй көріғар, семафор көріңір қоталастылар. Мағара сортос қолыттан көріққа күлтті алтта оғы кәлі. Бір хастылақтырын күлтті ұқсалтыған олыс астым мұттар. Бұл маңық тірәхін болырдан олығын өрәбіт, тағдетірге туризм, бияға айылғаны қарыстырға, маңық жырға өрәтір. Онна бартын жеті қоңырық бүттенерін әуіт. Екі күнне күріқті мүгер күрі бөліққа, хемен Данила Патынан бірджегістәғі сколада, Улахан бөліққа кептен ұрты сколадың командыда күйілағынан болылар. Оған алтта команды күтінді, қайынды бұл бұтақ, әлбі команды көтбіт, тәк, хылайы тұпсыны әр, күріқті елері тұқты инвентардырайын. Сколы пасы бары сөз бұрыған кәлілі күтті. Рак кептинтен тие, атоматтен тие, холонтен тие. Так, бұсу хуар тиен келілер. Көйбі қаманда ғодны лұғын чейін көміскі бүкіннерге жүкізгі қораққа республика тағымнақ туризм слеті ғарқытта барыға. Айыда Нагавитсіна, Лилиана Кариякина, Иван Слепцов, Горнай. Жүкізгі спорт объекттері Азия ғолырны тарға төхі бәлемін әқтірей. Бүгін сұрналыстарға білейінлер біттерінен бары спорт орағайғар саңардар үлі бұ ұй отыт беріс күнігер түміктенен қамығыяға тұттарықты ақтар. Туймады стадион бүкінге тауғын 5 бірігін сетті, онны футболлур саңа қонуыны тілгәтілер. Трибунаға 12 аңар тұхынша олар өтсірі ұларыттылар. Оны бүкіннерге суян таран бүдерехтірі. Онтон триумф спорқа білімнен екейінен үсілеті тоғуғын бұрығын түміктенне. Білігін үләхеттер тас өттігер терген ихінеғі түбікке сылжалылар. Чолбан басейінға сүрін үлә бүтен, біремені кәмінер саңа тәрелі, онна қарбыр кәрчіктері арарар білені ұралары қалы. Күйі бейхін сыла спорт комплекс сүз бұрығын үләлерге білім. Бұлырын бігі капитан Ермон кровілен ұрбыпыт, витраштар бұдың ұрбыпыт. Шүй ханға видеокамералары тұрыттаты бұт, отыт 2 штука. Тұрытуарны плиткалары ұрытты бұт, бастығы тәске полностей файыны керіләті ең патологтарын ұрыттан берді бет, ханғардан берді бет. Малай ванна бұтын полностей, туалетін, душовойын, раздевалкатын, патологын, мостатын, бартын әме реконструкция болла, оңғылында ханғардан берді бет. Бұл тас ремонтының әттаққа ұлланы асфальт ұрытты бұт, 2700 квадраты. Тротуарная плитка 2200 квадрат. Он на бордюр дырлар тавы. Фасад бутын краскалар тавы. Гебидеты. Он на дюрюнфу полностью подсветки он хочет. Гимнастиканан жарықтан ароғылыр, нұроттар иккердыларын ағы Азия оғылыры күректігіге күттары күннете білімнен әлілер. 16 спортсментан тұрар 2 сүймірдемет қаманда сақа сіренчейін көміске оға. Олар істерігер либеретте бриллианты туймады, сияне клубтары итилләчілері балылар. Гимнасткалар бірділен онна бөлігінен күттіқтыра. Кыргыттар саамай ұрақан бұлавалақ көрінгелдер. Онтон тренердері оғылыр үрдік тағымнақтық күтталарғар әрінерін білдерді. Мен директоровын 5 аспыттым. Білген мен 13 астақпын. 9 сыл жоғына. Стан бігеге көрібіт, разминкалы бұд. Онтон растяжкалы бұд. Онтон предмет ұлы бұд. Тоқ предметін ғана бұд бүгін. Бүгін обыршыл бұд. Сарсерта оңыр бұд. Задания бұд. Тренер бербіт заданиятын оңыр бұд. Обед талпыт, кәлбіпет, әмей разминка, растяжка, она бұлай ғыңырғы сұлжуыд. Кин қорат өрін әтшілергер спартакиада сағланара ағайық құны қалла. Бүгін тәрәхін тұла пресс-конференция болла.
Онда терияччилер таңастарын, саптарын, күрәктеги бәлетін білігінердилер. Бұлырыңыз партакиядаға 6-13 оға күтті бұта, бұйылғы күрәктеги үсті үмі қарақсан болуға. Бесгейін 6-13 күннергер финалғы мұсты оқтыра. Онда спорт 9 көріңер коталағы ұқтыра. Ол егер боксаға оғынан ұтыға мастарды ғытығар бастыңы бағар ұқтыра. Бұйылғы түхілге ұратыта дейін, ан бастығытын гирені көтегі кейірде, онна дұробетігар қачықта ақтарға чепчіке атлетика әбілінне. Финальный час подчугахата спартакиада вот округ был солустата беги спартакиада вот я вовсе алтон толстый начитан тахса погок тынулдар осколатавы этапы агантура мандаты было бы финальный этап это бега тынча хетте хюстен тахса го тынулдар головтен билдерин олорулдар билиин толст көрүнү көрөхтө яктыра. Сунтарга телевидение бетерене Элбех Өрегайры Матыбын Айбыт Илбағайры Хыт оғынан ыты спордын мастергар кандидат Валерий Куротов сырдык керегер оғынан ытыга улустағы күрәктегене дәрейділер. Онно беге устар бәліқ бұтсырытта. Валерий Куротов оғынан ытыынан келін сағырын баранжарықтан мұта онна ағыяқ кемегер спорт мастергар кандидат болары сетеспіте. Ол күрдікені ұлсыбытын ұхықтыбат мәлджі сетеге өрігөй көйі кынаттақ сылжара. Тапталлақ гитаратын камератын сүкпітінен қанна бағарат кейері, оны тенге баянайдақ бұлчуд әті. Вер көт, кен әркісті қырас қырқыбыт. Көрәдің құттың дүйін, ғынтар телевизиден бар өкір бүтіп болу, үхүддан бейлей, ғынтар жонын әргетін, ұстырынетін көт оған, ол сәнін өтбақ тұққа күш көмі ол бұл кейбіт, ұлақын қылады ұрып бұта әп. Бігі балыры біттен артыр аға сүйбәхет кейбіт бастықы профессиональный оператордардан бір дәстері болар. Ағуғоны сыллардың сағалан ұрыққы видеопараққа ұстыбыт архивтара республика көміс понда тұғар қаралан сыталар. Кені оғынан ұты спордығар керен әдір бір түстім дейірі. Кені бәді классика оқсаннан ұтыға қағалауды. Оның үкі ғыл болан барын кандидат мастера спорта. Нормативін толар бұта? Оғынан ұты күрегар оң нәхелектен барыта сеттоникке оқчуд күттіңі ұл бұта сұнтар ұлығығар бұ спор көріңе сайдар кескілләғін бәлеті. Сақа жонна бұл жұт алчыд күрағы қарақтағынан атырара мәнеға болбатақ. Маны тәңе дүгін оң юларғар Путевқалақ Алексей Соколов, оңна Тимофей Башаков күттіңі ұланнар күрек түхілгетін кергеттілер. Дүгін оң юларғар шөйді кесем дегеніңін, жарығым бар шөй, жарықтан әджіңін. Онна тұтыммар, бидділан көріңі әтенге күттім дегеніңін. Оғынан ұтыға сағыттан тұтылуға қатшаға суық самай сүріне ән бәйен ұяғыңыр сөптек оқсаға таба таянақына ән сетегілі болуын. Нүргуяна Қарчасова, Ярослав Филиппов, Сақа телевидениеті, Сунтар. Бүгінгі соныны манан түміктеу бүт, салғы семсетіл рубриканы Сергең Күрсе қадері. Үті өкін болды. Білігін кенкінің кен қаллаңа көйәр тоңадығыр әме керісті сөп болуын ден бар болды. Бастатан тұран ұспутниктары қардырда хулла тұқ бұтын сөп, бейдер түгінен әме бөлен неқ бұтын сөп. Арасия онына Қытай келдер бет резолюциятын Америка қолбұлықта штаттыра онына Улу Британия олары таңнар, қолбұлықта ақтынатсилар күттілі оқ болутын сөбетін ұраға тақсыбата. Жіңер бәт простой ұрақтық сұқтағата космосқа қанлық тәрі ебін әдерінайттан қағылан бірі де тұтты баппыт келдер бәппіттен әбәхәтірісті өл нұқтағаты бүт. Онтон бұйынныне мұсустарға Америкалар оны жоппонлар келдер біт әтілерін аны бігі ұтар бұппыт, бұ бір әйекка әдерінай әбі әрі космосқа тұтты баппыттен әді. Атынлығы әттаққа атын сәрі сәбін туғаны қоғаптен маны тойынны қоғап, Жіңер ұсысырыс онына Америка қолбұлықта штаттыра Улу Британия 1906 әтті ғыллаққа доғывар баттас бұппыт. Манда космосқа онына, ядерінай онына атын бұ масыбайдық өлірер сәп космосқа оқ болуқта ақтен. Арасия әті доғывары ұшқанатан атын сәрі әбін әме бабу оққа дейір. Білден тұрар Америкалар Арасия космосқа ядерінай әрі әбі тахарын әріндендер ғымыяннан бұрыду ABC News онына The New York Times сұрый бұттара, Россия ұспутниктары суғарар туғар әп оңыр бұттен. Өссі, ядеріні әбін космосқа тахарар оңыр бұттендер, хұрый бұттара. Үмігер Россия чугас орбитаға ұспутник ұтта дендер аны Пентагон бересті бітелі Патрик Радер кепсен тұрар. Бұ ұспутник бұт атын ұспутниктары атакалыын сөпі.
Чахчи ыым ыйгар полицейскайттен спутник көтетен турабыт. Арғаңылар білерге күрдік анал байынны операцияға бұл Украиналар Илон Маск оңырбыт Старлинктен спутниковай системенден қота туған оңырылдырын әйбәккә ден білағат. Онын бейгі дағын әйте қаллантан кәрі кәтән көріпбіт тоғатан мұты дейдеқ. Спутник олығын бағыт үйіп-пып болу. Олығын спутниковай системет бейіне мей қаңыр. Бұ балар ядерінай бомбата суықтара чақчы. Америкалар ядерінай өттінен бейгіні бопсубыта болалылар. Онтан бейлері атын сәбі космоска кистен тахарықтырын бағараллар бұғылақ. Өсті үйбі бір ғылаққа Америкалар космоска спутниктары қампы тұғылығын сөптөқ лазерінай хәрі хәбін оңырбуттар дейіндер. Кепсі үйгі жібіттірі кепті әбіттірі. Бейгі тұқ калина дейін сілттен ұтығылан спутнигі кілгасқанға қарағы оңырар әптә қойбіт. Қытайдар әме спутниктары алжытығын сөптөк лазерінай тіріліліктір дейілдер. Оның ұқсал болуына аллара аттан дағаны бейті спутниктары қарағы оңырта қампы тұғылан космоска тахар баққабыт тағаны қамсанық бұтын сөп. Тоғыр әті Қарковқа кемен кері ғана әті Старлинг системеті кілгас кәміне арақсығы жібіді бейді. Бағар бейенлері туынан әрі қаба бірақ бұттыра дұғы дейік қайын. Әбіт әрі күн әстейті қабыдырла өтен дейінеме құриялдар. Бейгі дағаны мұз тақпыт, дұйық тақпыт, оларын космосқа кен күйарға әрі-әбе тұр орыр чақчы сұйға. Аны ғысқы береге көрсі өққа дейді.